J'ai commencé à étudier. Ich habe angefangen zu studieren. Et ce semestre, on devait faire un stage. Und dieses Semester hätten wir ein Praktikum absolvieren sollen. Mais il y a eu Corona. Aber dann kam Corona dazwischen. C'était difficile de trouver un stage. Und es war sehr schwierig, einen Praktikumsplatz zu finden. J'ai commencé à envoyer mes candidatures fin février. Und da habe ich meine Bewerbungen Ende Februar abgegeben. Le stage devait commencer le mois de juillet. Und das Praktikum hätte im Juli anfangen sollen. Pendant de février jusqu'à mois de mai, c'était encore incertain si on devait faire le stage ou pas. Aber im Zeitraum vom Februar bis Mai war es noch unsicher, ob man es überhaupt zulassen würde. Et après, entre cette période de février jusqu'à mai, je n'avais pas reçu de réponse. Und ich habe auch keine Antwort bekommen in diesem Zeitraum von Februar bis Mai. Et vers mi-mai, und Mitte Mai j'ai eu 3 réponses. Habe ich 3 Antworten bekommen. Donc je suis allée dans 2 entretiens. Und ich bin zu 2 Vorstellungsgesprächen gegangen. Et j'ai reçu ces réponses vers mi-mai, mais le dernier délai pour enregistrer le stage, c'était le 12 juin. Also Mitte Mai habe ich die Antworten bekommen, aber der 12. Juni war die Frist vorbei. Also ich musste mein Praktikum dann spätestens 12. Juni anmelden. Okay. Ja. Und ich habe dieser Vorstellungsgespräch so ab Mitte Mai bekommen. Das war noch nicht sicher. Donc, je suis allée dans ces 2 entretiens. Und da bin ich zu diesen 2 Vorstellungsgesprächen hingegangen. Et les 2 organisations ont accepté ma candidature. Und die 2 Organisationen haben dann meine Bewerbung angenommen. Et j'avais le choix. Und ich konnte mich jetzt entscheiden. Ich hatte die Auswahl. Alors que j'ai entendu mes camarades de classe, eux, ils n'ont pas du tout reçu d'invitation pour des entretiens. Und ich habe mich ein bisschen umgehört. Alle anderen Kollegen, mit denen ich gearbeitet habe, haben keine Antwort bekommen. Donc, et même jusqu'à maintenant, ils ont pas fait de stage. Und bis jetzt haben sie immer noch kein Praktikum absolvieren können. Mais moi, j'ai même pu choisir là où je devais faire. Aber ich habe die Gnade bekommen, dass ich so erstens einen Praktikumsplatz bekommen habe und zweitens sogar die Auswahl hatte zwischen 2. Et encore, ce n'était pas n'importe quelle organisation. Und es war nicht irgendein Praktikumsplatz, nicht irgendeine Organisation. C'était Stadt Hannover. Das war bei der Stadt Hannover. Et ça, c'est pas tout le monde qui peut avoir accès. Und jeder hat Zugang zu so einem Praktikum bei der Stadt Hannover. Même les autres personnes, des Allemands ou des autres étudiants, ils étaient tous stupéfaits. Und alle anderen Studenten haben halt keinen Praktikumsplatz bekommen. Donc Dieu est grand. Il a fait la différence. Er hat die Différenz gemacht. Amen. God is good, God is good. Ja, das ist auch gut. So, wir nähern uns jetzt der Zeit, das Wort Gottes zu hören. Ich bitte uns, unsere Augen zu schließen. Wir werden beten für das Wort Gottes. Ich bete uns, einfach unsere Stimmen zu erheben, dem Herrn zu danken für diese wunderbare Zeit und einfach den Diener Gottes auch in den Händen Gottes zu übergeben, dass der Herr ihn salbt, dass dein Herz vorbereitet ist für das Wort, was aus seinem Mund kommen wird. Beten wir im Namen Jesus Christus. Halleluja.
Mächtiger Vater, ich lobe und preise dich, Herr, für diese Zeit, die du uns gegeben hast, Vater. Dein Wort zu hören, mächtiger Vater. Vater, diese Zeit möge eine lehrreiche, eine segensreiche Zeit für uns alle gemeinsam sein. Vater, salbe deinen Diener, mächtiger Vater, dass er uns, Vater, diese Nachricht übermittelt, die du ihm aufgetragen hast für uns, Vater. Dass du ihn mächtig benutzt, mächtiger Vater, dass du ihn salbst und dass alle Geister der Ablenkung, alles, was der Feind versuchen könnte in dieser Zeit einzuwirken, zerstören wir in deinen Namen, Jesus Christus. Wir beten um deinen Schutz, wir beten um deine Engel, Vater, dass sie uns umzingeln. Und bereite du uns auch und die Herzen derjenigen vor, die dieses Wort zuhören werden, die dieses Wort, Vater, hören werden, Vater, dass unsere Herzen vorbereitet sind, dass unsere Herzen, Vater, bereit sind, dieses Wort, Vater, einwirken zu lassen. Im Namen Jesus Christus. Wir sagen alle, danke Jesus Christus. Amen. Amen. Wir applaudieren für die Ehre des Herrn und für den Diener Gottes. Nous allons prier. Wir werden beten. Père tendre, je bénis ton Saint-Nom. Herr, ich segne deinen Namen. Tu es Dieu et tu resteras Dieu. Du bist Gott und du bleibst Gott. Seigneur mon Dieu, qui suis-je pour me tenir devant ton peuple Herr, wer bin ich, um vor deinem Volk zu stehen et leur parler de ta part, und zu ihnen zu sprechen, si ce n'est toi-même qui me l'ordonne, Papa? wenn nicht du derjenige bist, der es mir befohlen hat? Je ne suis qu'un ouvrier, Papa, Ich bin nur derjenige, der es übermittelt. dans ta moisson, Papa. Seigneur mon Dieu, toi Herr, mein seul, Gott, à travers de moi, toi parle, Papa. spreche durch mich. Enseigne ton peuple, Papa, Lehre dein Volk et transforme-nous, Papa. und verändere uns, Herr. Seigneur, nous sommes venus ici Herr, wir sind hierher gekommen, afin que nous te ressemblions, Papa. sodass wir dir ähnlicher werden. Comme toi tu es, que nous soyons. So wie du bist, so wollen wir sein. Au nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesus Cher Christus. Saint-Esprit, fais ton travail. Heiliger Geist, tue dein Werk. Nous confions en toi. Wir vertrauen auf dich. Au nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesus Christus. Amen. Amen. Je vous invite à prendre place au nom de Wir Jésus. können Platz nehmen im Namen Jesus. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimés, je suis dans la joie d'être parmi vous en ce lieu. Ich bin voller Freude, vor euch hier zu stehen. Bien-aimés, beaucoup le savent que j'ai connu des moments difficiles. Nicht viele wissen, dass ich auch schwierige Zeiten kenne, Non, je dis beaucoup le savent. aber viele wissen es. Au mois de mai, j'ai perdu ma femme. Im Mai habe ich meine Frau verloren. Ma femme était morte Meine Frau ist gestorben le 22 mai. am 22. Mai. Et je suis devant vous pour remercier tous ceux qui m'ont assisté durant ces temps difficiles. Und ich bin hier, um jeden Einzelnen, um die zu bedanken, die mit mir waren in diesen schweren Zeiten. Amen. Alléluia. Amen. Je vous assure, ce n'était pas facile. Ich sage euch, es war nicht leicht. Et jusqu'à présent, ce n'est pas encore facile. Und bis jetzt ist es immer noch nicht leicht. Parce que je suis seul à la maison. Denn ich bin alleine zu Hause jetzt. Et je dois m'occuper de tout à la maison. Und ich muss mich zu Hause um alles jetzt kümmern. Je m'adapter à une nouvelle vie. Ich habe mich an ein neues Leben gewöhnt. Alléluia. Amen. Je dis très souvent aux gens que mon appel en tant que pasteur, Mein Ruf als Pastor, c'était l'appel qui est extraordinaire. es war ein außergewöhnlicher Ruf. Bien aimé, Dieu m'a amené dans une école. Der Herr hat mich in eine Schule gebracht, durch eine Schule geführt. Jusqu'à aujourd'hui, je suis encore dans son école. Und bis heute bin ich immer noch in dieser Schule. Il m'a appelé à être pasteur, Er hat mich berufen, ein Pastor zu sein. non pour avoir des diplômes et devenir pasteur un jour. Nicht um Diplome zu bekommen und dann Pastor zu werden. Dieu, dans son école, Gott in seiner Gemeinde, in seiner Schule, il m'amène dans des chemins compliqués. bringt mich durch schwere Wege. Il veut me faire comprendre qui est l'homme, Aber möchte mich verstehen lassen, wer der Mensch ist. qui est le cœur de l'homme. Was ist das Herz des Menschen? Quelle est la souffrance de l'homme? Was ist das Leid eines Menschen? Comme dans l'Ancien Testament, Wie im Alten Testament. il utilisait des prophètes Er benutzte Propheten comme un matériel didactique. Wie ein didaktisches Material.
wie ein didaktisches Material. Comme un matériel pédagogique, si je peux encore Wie dire, ein pädagogisches Material, pour enseigner son peuple. sein Volk zu belehren. Alléluia. Amen. Dieu parfois amène des situations dans ma vie Gott bringt manchmal Situationen in mein Leben, pour comprendre la douleur, la souffrance de son peuple. sodass den Schmerz seines Volkes verstehen kann. Aujourd'hui, si je parle à une personne qui a perdu sa femme, je vais expliquer, je vais accompagner cette personne encore mieux que si je ne l'avais pas vécu moi-même. Vous comprenez? Amen. Falls jemand vielleicht auch seine Frau verloren hat, möchte ich euch verstehen lassen, dass ich es nicht selber geschafft habe auf diese Zeit. Alléluia. Amen. La Bible me parle très souvent de la compassion. Die Bibel spricht oft über das Mitgefühl. C'est pas les bas mexicains? Eigentlich Mitgefühl. Gut kompatibel. Mhm. Ja. Parce qu'en latin, ça veut dire compati. Compati, ça veut dire souffrir avec. Mit jemandem leiden. Vous comprenez? Verstehen? Donc, quand la Bible dit Jésus est mu de compassion, Wenn die Bibel sagt, Jesus hatte Mitgefühl, cela veut dire Jésus se mettait à la place de ces gens qui souffraient. Vous comprenez? bedeutet das, dass Jesus sich an die Stelle der Menschen gestellt hat, die gelitten haben. Ce n'est pas aujourd'hui, je suis passé, quelqu'un vient chez moi, il est malade, je prie, je termine et il part, Dieu guérit, je pars. Je n'ai pas senti la douleur de la personne. Es ist nicht so, wenn jemand zu einem Pastor kommt und der Pastor für die Person schnell betet und der Pastor hat zum Beispiel kein Mitgefühl. Comment voulez-vous, toi tu pries pour que quelqu'un soit guéri à l'hôpital, tu ne prends pas le temps de l'intercession pour prier pour les malades par exemple? Wie willst du, wenn du für eine Person betest und ins Krankenhaus gehst, nicht für sie Fürbitte leisten? Alléluia. Amen. Comment tu pries pour les prisonniers sans avoir été en visite en prison? Wie betest du für die Leute, die im Gefängnis sind, ohne sie mal besucht zu haben? Alléluia. Amen. Bien aimé, il y a ce qu'on appelle paradoxe dans notre foi chrétienne aujourd'hui. Das sind eine Paradoxe in unserem heutigen Glauben. Moi, excusez-moi, je scandalise toujours les gens. Oft sage ich Dinge, die manche Menschen vielleicht schockieren. Moi, je ne suis pas chrétien. Ich bin kein Je ne Christ. suis pas chrétien. Ich bin kein Christ. Mais qu'est-ce que tu fais devant si tu n'es pas chrétien? Da fragt man sich, was machst du da vorne, wenn du kein Je vous Christ dis bist? sincèrement, je ne suis pas chrétien. Ich sage euch ehrlich, ich bin kein Christ, Je vous l'ai dit d'avance pour que vous ne soyez pas étonnés. damit ihr nicht erstaunt seid. Vous savez d'où vient le mot chrétien? Wisst ihr, woher das Wort Christ kommt? Jésus-Christ, quand il a laissé ses disciples, il n'a pas laissé les chrétiens. Als Jesus Christus seine Jünger ließ, hat keine Christen hinterlassen. Jésus a laissé des disciples. Jesus hat seine Jünger hinterlassen. Vous comprenez bien aimé? Versteht ihr? Je ne suis pas un chrétien smartphone, excusez-moi. Ich bin kein einfacher Christ. Je ne suis pas, parce qu'aujourd'hui tout est smartphone, tout est Android, tout est bling bling bling. Alléluia. Amen. Vous comprenez? Donc aujourd'hui tout est bling bling, tout brille. Heute ist alles so, sag ich jetzt mal, leuchtend oder neu. Parce que le diable Der Teufel connaît Dieu, kennt Gott, il connaît le pouvoir de Dieu, er kennt die Macht Gottes, il connaît la puissance de Dieu. er kennt die Macht Gottes. Si vous croyez que le diable ne connaît pas Dieu, Wenn ihr denkt, dass der Teufel Gott nicht kennt, nous faisons une grosse erreur. dann begehen wir einen großen Fehler. Le diable connaît Dieu et croit aussi. Der Teufel kennt Gott und er glaubt auch an Gott. Vous connaissez dans la Bible l'histoire des 7 fils de Sceva. Die Söhne von Sceva in der Bibel. Ils ont voulu délivrer les gens au nom de Jésus-Christ que Paul prêche. Sie wollten Leute befreien mit dem Namen Jesus Christus, von dem Petrus predigt. Paulus predigt. Le démon a dit, Der Dämon sagte, nous connaissons Christ. wir kennen Christus. Nous connaissons aussi Paul. Wir kennen auch Paulus. Mais vous, qui êtes-vous? Aber wer seid ihr? Ils ont été tabassés, je pense, que dans leur vie, ils n'avaient jamais tabassé comme ça jusqu'à perdre les habits. Ich glaube, in ihrem Leben wurden sie noch nie so fertig gemacht. Alléluia. Amen. Le nom chrétien Denn das Wort Christ a été utilisé pour la première fois à Antioche. wurde zum ersten
Mal in Antiochien benutzt. Lisez bien les Actes des Apôtres. Hein? Lest gut in der Apostelgeschichte. Ce ne sont pas les chrétiens qui sont dit, bon, nous sommes les disciples de Christ. Vous voyez, nous sommes des chrétiens. Non. Es sind nicht die Christen, die sagen, wir sind, es sind nicht die Jünger. Es sind nicht die Jünger, die sagen, wir sind Christen. Ce sont les gens qui ne priaient pas, Es sind die Menschen, die nicht beten, qui sont dehors, die außerhalb sind, qui ont fabriqué ce nom-là chrétien. die dieses Wort Christ einfach erschaffen haben. C'est comme toi, tu as l'habitude de porter une longue robe qui balaye même la terre. Hein? Et une femme, là, tu passes chaque jour. Es ist wie, als würdest du als würdest du so ein Kleid tragen, was richtig lang ist. On te surnomme un nom. On te fabrique un nom. Und man gibt dir irgendeinen Namen. Hein, on dit, Allah, les gars, get for buy. Hein? Exemple, ça c'est un exemple. On t'appelle, vous voilà les très très saints qui passent. Und man gibt dir den Namen als Allerheiligen, weil du immer die Gewohnheit hast, so alles zu tragen. Vous comprenez? Ce nom peut avoir une connotation négative. Dieser Name kann auch eine negative Bedeutung haben. En plus, c'est sarcastique. Hein? C'est un peu peut-être sarcastique. On te donne ce nom-là, c'est pour se moquer de toi. Man gibt dir diesen Namen, um sich irgendwie über dich lustig zu machen. C'est comme moi des lunettes comme ça, on me dit, professeur. Hein? On me Wie donne zum ce nom-là. Beispiel, wenn man ein Brillenträger ist und man plötzlich Herr Professor genannt wird. Même si je ne suis pas intelligent, puisque me voir avec professeur. Selbst wenn ich nicht schlau bin, weil ich eine Brille trage, nennt man mich Herr Vous Professor. voyez ce qui se cache derrière les noms. Seht ihr, was sich hinter dem Namen versteckt? Les chrétiens se réjouissent aujourd'hui de ce nom. Ce sont les païens qui ont fabriqué ce nom. Christen erfreuen sich an dem Namen, ja, ich bin ein Christ, aber es sind Heiden, die diesen Namen erschaffen haben. Alléluia. Je connais quelqu'un qui est pasteur dans une église. Ich kenne einen Pastor aus einer Gemeinde, Nous avons parlé avec lui. ich habe mich mit ihm unterhalten Il m'invite à table. und er hat mich dadurch eingeladen. Quelle surprise. Was ein Wunder. Il me dit, pasteur, il y a beaucoup, il y a du vin, il y a de la bière, il y a tout, tu peux faire tout ce que tu veux. Et lui, de côté, avec sa femme, ils étaient en train de fumer. Und er sagte, ja, hier, wir haben Wein, wir haben Alkohol, etc. Und er war dabei, gerade zu rauchen. Je suis dans un mauvais film, mais comment? Und ich dachte mir, bin ich im falschen Film oder wie? Parce que ce pasteur-là a été dans une école de théologie, il a terminé et on lui a donné une église, il est devenu pasteur. Weil er Theologie studiert hat, hat er sein Studium beendet und er hat eine Gemeinde gegründet. Alléluia. Amen. Et voilà, je suis chrétien. Und sagt er, ja, ich bin ein Christ. Je suis en train de te supplier ce matin. Ich möchte dich heute darum bitten. Le mot chrétien est aujourd'hui associé à la religion. Das Wort Christ ist heute in Verbindung mit dem Wort Religion. Alléluia. Amen. Moi qui vous parle, Ich, der zu euch spreche, et les gens que j'enseigne, à und die qui j'enseigne, Menschen, zu denen ich lehre, je leur dis, nous ne sommes pas dans la religion. ich sage ihnen, wir sind nicht in einer Religion. Nous sommes dans le christianisme. Wir sind im Christentum. Nous sommes dans une philosophie. Wir sind in einer Philosophie. Selon, parce que dans chaque philosophie, il y a un maître à penser. Il y a un père de ce courant philosophique. In einer Philosophie gibt es immer einen Gründer. Et les gens voudront s'adapter, s'accommoder à ce maître de la philosophie. Und die Menschen versuchen sich an diesen Gründer immer dem ähnlicher zu werden. Alléluia. C'est ce que Paul dit. Soyez mes imitateurs comme moi je suis imitateur de Christ. Wie Paulus auch sagte, ahmt mir nach, genauso wie ich Christus nachahme. Alléluia. Amen. Donc notre modèle c'est Jésus-Christ. Das bedeutet, unser Vorbild ist Christus. Donc nous sommes les disciples de qui? De Das heißt, Christ. wir sind Jünger von Christus. Bien-aimés, ne soyez pas étonnés. Seid nicht erstaunt. Tout ce que vous voyez dans les églises, Alles, was ihr seht in den Gemeinden, même dans les églises de réveil, selbst in den Erweckungsgemeinden, c'est tout cela, donc ils ont emprunté les choses dans des religions. sie haben diese Sachen aus der Religion. Mais nous, si nous voulons plaire à Christ, Aber wenn wir Christus gefallen wollen, nous devons toujours avoir notre miroir, l'église primitive. dann müssen wir immer das Bild haben von der ersten Gemeinde. Alléluia. Amen. Ça doit être notre répertoire. Die erste Gemeinde soll unser Vergleichsbild sein. Parce que cette église est dans le Nouveau Testament, bien aimé. Denn diese Gemeinde ist im Neuen Testament. Alléluia. Amen. Est-ce que quelqu'un me comprend? Amen. Alors, soyez fiers quand on dit que tu es disciple de Christ que d'être chrétien. Sei stolz darauf zu sagen, ich bin ein Jünger Christi, als zu sagen, ich bin ein Christ. Parce que
Dans les discos, il y a des chrétiens dans les discos. Denn in Diskos gibt es auch Christen. Dans les lieux des affaires nocturnes, il y a aussi ceux qui se disent chrétiens. Dans les ténèbres, dans les lieux ténébreux. In der Welt der Finsternis gibt es auch Christen. Alléluia. Amen. Parmi les menteurs, on trouve aussi des chrétiens. Unter den Lügnern gibt es auch Christen. Parmi les escrocs, il y a aussi des chrétiens. Unter den Betrügern gibt es auch Christen. Alléluia. Amen. Si vous allez dans le lieu de prostitution, les femmes qui font ça, que quand tu dis, moi je paye mes dîmes, mes impôts dans l'église protestante et catholique, ils sont aussi chrétiens. Selbst im Ort, wo Prostitution herrscht, gibt es auch Leute, die Christen sind. Alléluia. Amen. Mais pose-leur la question s'ils sont disciples de Christ. Aber stell ihnen die Fragen, ob sie Jünger Christus sind. Là c'est autre chose. Hein. Dann ist es eine andere Sache. Ça c'est autre chose. Dann ist es eine andere Sache. Il y a la religion et il y a la philosophie. Es gibt die Religion und es gibt die Philosophie. La philosophie, c'est là où nous sommes. Die Philosophie ist dort, wo wir uns befinden. Nous vivons dans la pensée de Christ. Wir leben durch die Gedanken Christus. Notre modèle, c'est Christ. Unser Vorbild ist Christus. La Bible est notre référence. Die Bibel ist unsere Referenz. Alléluia. Amen. J'ai beaucoup parlé. Hein. Ich habe jetzt schon viel gesagt. Ouais, mais tu veux dire jusqu'à quelle heure je vais terminer? Sinon, on peut dormir ici. 12. Tu veux, hein? Yeah. Oh, alléluia, on est. Amen, alléluia. Amen. Vous savez, Wisst ihr, je voudrais bien parler d'un sujet. ich möchte über ein Thema sprechen. Vous savez, je ne veux pas parler de bénédiction. Ich möchte nicht über Segnung sprechen. Je ne voulais pas parler des secrets du succès dans le Seigneur parce que vous allez dire Alléluia. Hein? Ich möchte nicht über Erfolg in Christus sprechen und es werden alle Halleluja schreien. Non, si je vais parler de succès, pourquoi ne pas aller faire le BVL à l'université et apprendre des secrets auprès des grands professeurs? Wenn ich über Erfolg sprechen möchte, warum gehen wir dann nicht einfach zur BWL und gehen BWL studieren und kriegen dann so Erfolg? Ouais, parce qu'il y a de grands professeurs qui sont forts dans le management, Es gibt viele Professoren, die stark im Management sind, qui peuvent vous enseigner le leadership. die euch beibringen können, wie man eine Führungsposition ist. Pourquoi venir passer mon temps ici? Wieso würde ich dann in die Gemeinde kommen? Vous êtes d'accord avec moi, n'est-ce pas? Amen. Stimmt ihr mit mir überein? Aujourd'hui, parce qu'aujourd'hui, c'est à la mode, hein, chaque chrétien a un link YouTube où il va suivre un pasteur qui est en train de sauter, parler de succès, de malédiction, des thèmes là qui font des cœurs boum boum. Hein. Donc tu voudras t'asseoir et suivre. Jeder Hein. Christ hat auf dem Handy zum Beispiel YouTube und schaut immer einen Prediger an, der über Sachen spricht und man sich dann direkt motiviert fühlt und plötzlich sich richtig freut. C'est presque tous les chrétiens aujourd'hui. Fast alle Christen heute sind so. On est peu intéressé à la prédication à l'église, parce qu'on est chaque jour sur YouTube. Wir sind weniger interessiert an den Predigten in der Gemeinde, weil wir immer auf YouTube sind. Je ne dis pas que c'est mauvais. Ich sage nicht, dass es falsch ist. Je voudrais simplement te dire une chose. Ich möchte einfach nur dazu was sagen. Dans notre vie, je pense que chacun a au moins une fois lu la Bible, non? Ich glaube, in unserem Leben hat jeder wenigstens einmal die Bibel gelesen. Alléluia. Amen. Dites-moi, vous avez déjà lu dans la Bible, parce que nous sommes des disciples de Christ, quelque part où quelqu'un vient dire Seigneur, prie pour moi, je cherche du travail. Habt ihr jemals in der Bibel gesehen, dass eine Person zu Christus kam und sagte, Herr, bete für mich, weil ich suche Arbeit? Hein? Mais pourquoi fabriquons des choses qui n'existent pas dans la Bible? Aber warum fabrizieren wir dann Dinge, die gar nicht in der Bibel existieren? Pasteur, ouais, Jésus, prie pour moi, je cherche un mari. Pastor, bete für mich, ich suche nach einem Mann. Vous avez déjà vu quelqu'un comme ça dans la Bible? Habt ihr jemals so eine Person in der Bibel gesehen? Alléluia! Amen. Oh, regardez-moi bien. Alléluia! Amen. Suivez-moi. Folgt mir richtig. Bien aimé, je suis en train de t'expliquer les choses. Ich erkläre gerade die Dinge. Avez-vous vu quelqu'un dans la Bible venir auprès de Jésus, commencer à parler des choses qui sont, disons, qui ont à voir avec ce monde? Habt ihr jemals eine Person in der Bibel gesehen, die zu Jesus kam und mit Jesus über Dinge sprach, die in der Welt gerade passieren? Alléluia. Amen. Mais suivez-moi bien, ça va nous aider, c'est ce que je suis en train de vous dire. Folgt richtig, was ich gerade sage.
Je parlais avec quelqu'un. Ich sprach mit jemandem. Vous savez, autrefois, l'église était toujours les bâtiments les plus élevés de la ville ou bien d'un village. Damals war es mal so, dass die Gemeinde oder die Kirche allgemein immer das höchste Gebäude in einer Stadt war oder in einem Dorf. Alléluia. Amen. Aujourd'hui, Heute nous avons des Wolkenkratzer. Ja? gibt es Wolkenkratzer, Les immeubles, quand tu regardes l'église est ici. so Gebäude, wenn du dir die Gemeinde anschaust, ist sie hier unten. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Vous savez ce que cela veut dire? Wisst ihr, was das bedeutet? Le monde a commencé à défier Dieu. Die Welt hat angefangen, Gott herauszufordern. Alléluia. Amen. Le monde veut montrer que la solution n'est pas à l'église, Die Welt möchte dadurch zeigen, die Lösung ist nicht in der Gemeinde, mais ça peut se trouver quelque part aber die kann sich woanders befinden. où vous allez voir de grands penseurs, Oder werdet große Panzer sehen, les Denker, Denker, les gens qu'on appelle parfois des éclaireurs. die man manchmal als Erleuchtete nennt. On vous dit, bon, la Bible, mais nous avons encore un livre vert quelque part qui est mieux que la Bible. Hein. Und dann sagen die, ja, wir haben irgendwo ein Buch, was besser ist als die Bibel. Alléluia. Amen. Parce que l'homme a commencé à voir que son intelligence commence à dépasser l'intelligence de Dieu. Weil die Menschen fangen an zu denken, dass ihre Intelligenz viel höher ist als die Gottes. Mais on oublie que ce livre, depuis que ça existe, Aber wir vergessen, dass dieses Buch, seitdem es existiert, il a toujours existé. dass es schon immer existiert hat. Et il est irremplaçable. Und dieses Buch ist unersetzbar. Ce n'est pas un roman quand tu as lu, tu jettes. Es ist kein Roman, das du weglegst, wenn du fertig bist. Alléluia. Amen. Je vais te parler aujourd'hui de la sanctification. Ich möchte dir Amen. heute über die Heiligung. Parce que über c'est die là où je Heiligung voulais sprechen. venir. Je vais te parler de la sanctification. Ich möchte mit euch über die Heiligung sprechen. Je ne vais pas te parler de la bénédiction. Ich möchte nicht über die Segnung sprechen. Parce que la bénédiction vient automatiquement si tu crains Dieu. Denn die Segnung kommt direkt, wenn du Gottes ehrfürchtig bist. Alléluia. Amen. Bien-aimé, est-ce que quelqu'un peut nous lire Exode chapitre 19, du premier verset jusqu'au 10e verset rapidement? Kann jemand für euch in 2. Mose 19 vom 1. bis zum 10. Vers lesen? Rapidement. Parce que je voudrais que nous prenions la Bible. 2. Mose. Ja, genau. 10. Ja, 19 von 1 bis 10. Auf Deutsch, ne? Mhm. Okay, 2. Mose 19, 1 bis 10. Ich lese den Namen des Herrn. Mhm. Genau am ersten Tag des 3. Monats, nachdem die Israeliten Ägypten verlassen hatten, erreichten sie die Wüste Sinai. Sie waren von Rephidim aufgebrochen und schlugen nun in der Wüste am Fuß des Berges Sinai ihr Lager auf. Ja. Mose bestieg den Berg, um Gott zu begegnen. Der Herr rief ihm vom Berg aus zu: Richte den Israeliten, den Nachkommen von Jakob, diese Botschaft von mir aus. Ihr habt selbst gesehen, was ich mit den Ägyptern gemacht habe. Ich habe euch sicher hierher zu mir gebracht, wie ein Adler, der seine Jungen trägt. Wenn ihr nun auf mich hört und euch an den Bund haltet, den ich mit euch schließen will, dann werdet ihr mir mehr bedeuten als alle anderen Völker. Mir gehört die ganze Welt, aber ihr seid in besonderer Weise mein Eigentum. Ja, ihr sollt ein heiliges Volk sein, das allein mir gehört. Als königliche Priester sollt ihr mir dienen. Sagt dies den Israeliten weiter. Mose ging zurück, rief die 7. Oberhäupter des Volkes zusammen und erzählte ihnen, was der Herr ihm aufgetragen hatte. Das ganze Volk Israel war sich einig: Wir wollen alles tun, was der Herr befiehlt. Mose überbrachte ihre Entscheidung dem Herrn. Nachdem er berichtet hatte, was die Israeliten geantwortet hatten, sagte der Herr zu Mose: Ich werde in einer dichten Wolke zu dir kommen und so mit dir sprechen, dass auch das Volk es hört. Es soll nie wieder einen Zweifel geben, dass du in meinem Auftrag redest. Geh nun wieder zurück. Die Israeliten sollen sich heute und morgen darauf vorbereiten, mir zu begegnen. Sie sollen ihre Kleider waschen. Alléluia. Amen. Hey, bien-aimé, Meine Lieben, il n'y a aucune chose d'aussi grand pour un disciple du Christ de rencontrer son Dieu. es gibt keine größere Sache für einen Jünger Christus, seinem Herrn zu begegnen. Alléluia. Amen. Donc je suis en train de vous dire que l'Ancien Testament Im Alten Testament est l'ombre des choses à venir. spricht über die Dinge, die kommen werden. Alléluia. Amen. So ist auch so Schatten von
ist der Schatten von den kommenden Dingen. Alléluia. Amen. Si Moïse, Wenn Mose, qui parle avec Dieu, der mit Gott sprach, et que Dieu lui montre son envie de se faire voir auprès de son peuple, und wenn Gott sich Mose zeigt und auch sein Volk, que Dieu voulait voir son peuple. aber wenn Gott zu Mose sagt, dass er sein Volk sehen möchte, Ce n'est pas une chose facile, bien-aimé. ist es nicht eine einfache Sache. Alléluia. Amen. Je pense que tout le monde voudrait, même dans un songe. Ich glaube, jeder Mensch würde selbst im Traum, Oh, j'ai vu Dieu. ich habe Gott gesehen. Oh, j'ai vu quelque chose du ciel. Ich habe etwas im Himmel gesehen. C'est beau, n'est-ce pas? Es ist doch, es ist schön. Alléluia. Amen. Bien-aimé. Mais, pour que cela puisse arriver, bien-aimé, Aber damit dies auch eintrifft, nous voyons ici dans la Bible, wir sehen hier in der Bibel, il y a une préparation. gibt es eine Vorbereitung. Alléluia. Amen. J'ai entendu notre sœur dire qu'il a pris son congé, il a donné ça au Seigneur. Ich habe uns Schwester sagen hören, dass sie ihren Urlaub genommen hat und es dem Herrn geopfert hat. Alléluia. Amen. Donc il faut se préparer. Das heißt, man muss sich vorbereiten. Il faut s'offrir à Man Dieu. muss sich Gott opfern. Alléluia. Amen. On dit qu'il y a 3 phases. Man sagt, es gibt 3 Phasen. Dans les 2 premières parties, In den ersten 2 Phasen tu dois sanctifier le peuple. muss man das Volk erstmal reinigen. Tu dois préparer le Man peuple. muss das Volk vorbereiten. Moi, je viendrai comme un nuée. Und ich komme als eine Wolke. Alléluia. Amen. Et le 3e jour, Und am 3. je Tag vais parler. werde ich sprechen. Le peuple va m'écouter. Das Volk wird mich hören. Alléluia. Amen. Bien-aimé, Meine Lieben, dans un être humain, als ein Mensch, il y a une trilogie. in einem Menschen gibt es die Trilogie. Donc, notre humain a 3 parties. Unser Körper, der Mensch hat 3 Teile. Il y a le corps, Das ist der Körper, il y a l'âme die Seele et il y a l'esprit. und den Geist. C'est comme nous avons Dieu Es ist genauso wie wir Gott dans sa haben. Trinité aussi. In seiner heiligen Nous Trinität. voyons Dieu, Wir sehen Gott nous voyons Jésus-Christ, nous voyons le und wir Saint-Esprit. sehen den Heiligen Geist. Alléluia, bien-aimé. Amen. Alléluia. Amen. Bien-aimé, Dieu ne fait pas quelque chose au hasard. Gott tut nicht umsonst. Bien-aimé, quand tu commences à chercher Dieu, Wenn du anfängst, nach Gott zu suchen, tu vas commencer par ta chair, par ton corps, dann bien-aimé. wirst du mit deinem Fleisch, mit deinem Körper beginnen. Plus tu pries, tu te prépares à la rencontre de Dieu. Je mehr du dich vorbereitest, um Gott zu Tu begegnen, vas commencer à quitter la chair, wirst bien-aimé. du anfangen, das Fleisch zu verlassen. Tu auras atteint la phase de l'âme. Und du gehst zur Phase deiner Seele. Après avoir travaillé, après avoir été préparé durement, Und nachdem du dich wirklich hart vorbereitet hast, après avoir été préparé durement, pardon, nachdem du dich hart vorbereitet hast, tu dépasses le niveau de l'âme. gehst du über deine Seele hinaus. Bien-aimé, je suis en train de te dire, Ich möchte dir sagen, l'âme, die Seele c'est le centre ist das Zentrum des émotions. der Emotionen. Vous comprenez? Versteht ihr? Des douleurs humaines. Des menschlichen Schmerzes. Vous allez voir un enfant de Dieu Ein Kind Gottes, qui n'insulte plus, was nicht betet, qui n'insulte plus, was sich beleidigt, qui ne vole plus, was nicht mehr klaut, qui ne fait plus de choses palpables et de mauvais. was nicht mehr schlechte Dinge tut. Mais il a maintenant un combat au niveau de son âme. Aber diese Person hat nun einen Kampf in der Seele. Alléluia. Amen. La Bible dit, Paul dit que notre combat n'est pas charnel, Paulus sagt, unser Kampf ist nicht fleischlich, mais il est spirituel. aber im Geistlichen. Alléluia. Amen. Amen. Je suis en train de dire, si tu es vraiment enfant de Dieu, Wenn du wirklich ein Kind Gottes bist, tu dois déjà dépasser le combat charnel. dann musst du diese fleischliche Kämpfe schon längst an denen vorbei sein. Il faut arriver au moins dans l'étape de l'âme. Du musst wenigstens schon zur Seele angekommen sein. Au niveau de l'âme, Im Niveau der Seele. quand tu arrives donc à la deuxième phase, Und wenn du in der zweiten Phase angekommen bist, quand par la grâce de Dieu tu arrives à vaincre, wenn du es schaffst, durch die Gnade Gottes ihn zu besiegen, Alléluia, Amen. c'est à ce moment-là que tu vas atteindre le niveau de l'esprit. und in dem Moment wirst du dann zum Geist hinübergehen. C'est à ce moment-là que tu commenceras à contempler la grandeur de Dieu. Und in dem Moment wirst du über die Güte Gottes sprechen können. Alléluia. Amen. Si au moment où tu es, tu n'arrives même pas à dépasser le niveau de l'âme,
il est impossible, même si tu viens chaque jour à l'église, de contempler la grandeur de Dieu. C'est impossible, bien wenn du aimé. es im Moment nicht mal schaffst, über deine Seele hinauszusteigen, wirst du nicht in der Lage sein, im Geist anzukommen und über die Größe Gottes sie zu erkennen und über sie zu sprechen. Raison pour laquelle ici, Dieu devait parler au peuple le 3e jour. Deswegen sprach Gott auch seinem Volk am 3. Tag. Là où le peuple était déjà préparé. Dort, wo das Volk bereits im Voraus vorbereitet war. Alléluia. Amen. Là où le peuple avait atteint déjà les niveaux spirituels. Dort, wo das Volk bereits im geistlichen Zustand angekommen ist. Bien aimé, je suis en train de te dire. Ich bin gerade dabei, dir zu sagen, Moi, lis-nous un peu Hébreux chapitre 12, verset 14. Hebräer 12, 14. Parce qu'on va parler de quelque chose qui est bien. Wir werden über eine Sache sprechen, die gut ist. Hebräer 12,14. Mm. Lese Namen des Herrn. Ja. Setzt alles daran, mit jedem Menschen Frieden zu haben und so zu leben, wie es Gott gefällt. Sonst werdet ihr den Herrn niemals sehen. Réponds un peu. Setzt alles daran, mit jedem Menschen Frieden zu haben und so zu leben, wie es Gott gefällt. Sonst werdet ihr den Herrn niemals sehen. Alléluia. Amen. En français, il est dit, Im Französischen steht, recherchez la paix avec tous sucht den Frieden mit allen et la sanctification. und die Heiligung. On n'a pas dit sans lesquels. Il faut comprendre la nuance du français ici. On dit sans laquelle. Und die Bibel sagt, ohne diese. Donc laquelle là, ce n'est pas la paix, mais la sanctification. Ohne diese, was ist ohne diese? Die Heiligung ist damit gemeint. Alléluia. Amen. Sans laquelle personne ne verra, Ohne diese, also die Heiligung, wird keiner Dieu, n'est-ce pas? Gott sehen. Bien aimé, c'est clair, quand tu veux voir Dieu, qu'est-ce que tu dois faire? Wenn du Gott sehen möchtest, musst du tun. C'est ce que tu m'apprends. Amen. Donc, la clé Der Schlüssel, d'inviter la présence de Dieu dans notre vie, c'est quoi? die Gegenwart Gottes in unser Leben willkommen zu heißen und sie einzuladen, ist was? La sanctification. Die Heiligung. Alléluia. Amen. La sanctification. Die Heiligung. Bien aimé, si vous aurez un jour la chance d'aller, la grâce d'aller en Israël, Wenn ihr eines Tages diese Gnade habt, nach Israel zu gehen, si vous avez été, c'est bien. wenn ihr dort schon wart, dann ist es gut. Vous allez voir, je suis en train de parler du judaïsme. Ich spreche jetzt über den Judentum. Parce que si nous connaissons Dieu, Denn wenn wir Gott kennen, nous allons remercier le Dieu des Juifs. dann werden wir den Gott der Juden danken. Alléluia. Parce qu'il était d'abord le Dieu des Juifs, Denn er war anfangs der Gott der Juden, avant qu'il soit révélé à nous. bevor er sich uns offenbart hat. Bien aimé, quand vous parlez à un Juif, Wenn ihr zu einem Juden sprecht, vous parlez de Dieu. dann sprecht ihr über Gott. Le Juif relie toujours la présence de Dieu à la sanctification. Der Jude zieht immer die Gegenwart Gottes aus der Heiligung. Alléluia. Amen. Vous allez voir dans des maisons juives, Ihr werdet in jüdischen Haushalten sehen, il y a toujours ce qu'on appelle, il y a une petite piscine. es gibt immer so einen kleinen Becken. Dans cette piscine, Und in diesem Becken, qu'ils appellent mikvé, was sich Mikve bedeutet, nennt, c'est pour la sanctification. also dieses Becken ist für die Reinigung. Pour la maison, c'est pour la plupart, c'est pour les femmes. Zu Hause ist es für die Frauen. Quand ils passent leur période de menstruation, Wenn zum Beispiel die Menstruation einsetzt, on dit que la personne est impure. dann sagt die Bibel, dass die Person unrein ist. La personne doit se sanctifier dans cette piscine Die Person muss sich reinigen in diesem Becken, pour aller auprès de son mari. sich ihrem Mann anzunähern. Alléluia. Amen. Si vous allez même dans des synagogues, Selbst in Synagogen vous allez trouver toujours des piscines comme ça, werdet ihr immer so kleine Becken sehen. qu'on appelle mikvé. Die heißen Mikve. Si les Juifs accordent une place très très importante à la sanctification, à combien plus forte raison, nous qui prions les dieux des Juifs ne le ferons pas? Wenn die Juden schon so ernst sind mit der Heiligung, wie viel mehr warum tun wir, die diesen Gott der Juden anbeten, es nicht? Alléluia! Amen. N'oubliez pas, nous prions les dieux de Moïse, les dieux de David, ce sont tous les Juifs. Vergesst nicht, der Gott Jakobs, der Gott Moses, es sind alles Juden gewesen. Alléluia! Amen.
je vous scandalise aussi, Jésus-Christ est mort aussi juif. Ich möchte euch auch nochmal hier schockieren, Jesus ist auch als Jude gestorben. Alléluia. Amen. Jésus-Christ est allé dans les synagogues aussi. Jesus ging auch zur Synagoge. Alléluia. Amen. Il est mort. La Bible dit, l'apôtre Pierre et Jean allaient à la synagogue quand ils ont croisé devant la porte belle le paralytique. Und als die Apostel an der schönen Pforte standen, sie waren dabei, in eine Synagoge hineinzugehen. Alléluia. Amen. Ce qui veut dire, Was bedeutet? le Dieu des Juifs, Der Gott der Juden, qui est notre Dieu, der unser Gott ist, ce Dieu-là, nous devons le suivre de la manière où même les Juifs le prient. diesem Gott sollen wir folgen, auch so wie die Juden es tun. Alors, la seule différence que nous croyons en Jésus-Christ en tant que le Messie. Nur, dass wir anders als sie daran glauben, dass Jesus der Messias ist. Et ils entendent d'accord, mais nous, notre Die warten Messie, noch auf ihn, Jésus-Christ. aber für uns ist Jesus der Messias. C'est ça la différence. Alléluia. Amen. Bien aimé, je suis en train de parler de la sanctification. Ich spreche über die Heiligung. Je suis en train de parler de la sanctification de l'homme. Ich spreche über die Heiligung des Menschen. Pourquoi la sanctification? Wieso die Heiligung? Parce que nous avons besoin de voir Dieu. Denn wir wollen Gott sehen. Parce que nous voulons vivre avec Dieu. Wir wollen mit Gott leben. Comment être un enfant de Dieu, un disciple de Dieu, vivre à distance avec son Dieu? Wie können wir Jünger Jesus sein, aber in einer Distanz mit Gott leben, getrennt von Gott leben? Alléluia. Amen. Comment avoir l'argent dans ses mains, mais être affamé? Aber wie kann man Geld in den Händen haben, aber verhungern? Alléluia. Amen. Amen. C'est un paradoxe, non? Es ist eine Paradox. Aujourd'hui, c'est pourquoi j'ai dit des chrétiens. Heureusement, ce sont des chrétiens qui se lamentent chaque jour. Es sind Christen, die sich heutzutage immer beschweren und jammern. Alléluia. Amen. S'ils étaient devenus des disciples de Christ, Wenn sie aber Jünger Christus geworden wären, ils ne se lamenteraient plus. dann würden sie sich nicht mehr beschweren und jammern. Alléluia. Amen. Parce que le christianisme, Denn der Christentum c'est une histoire de l'esprit bien-aimé. ist eine Geschichte im Geist. Ce n'est pas une histoire de la chair. Es ist nicht eine Geschichte des Körpers. Jésus-Christ dit, le royaume des cieux, ce n'est pas le manger, le boire. Bien. Jesus sagte, das Königreich Gottes ist nicht durch Essen und Trinken. Alléluia. Amen. Parce que tout le monde, ce n'est pas mal, je dis. Jeder Mensch, es ist nicht schlimm. Tout le monde veut avoir du succès. Aber jeder Mensch möchte Erfolg haben. Il veut faire Eine l'université, Universität beenden, avoir un bon diplôme, einen guten Abschluss, avoir un bon eine job, gute Arbeit, avoir une belle voiture. ein schönes Auto. Il veut qu'on puisse parler de lui partout. Man möchte, dass überall von der Person gesprochen Tout wird. cela, c'est bien. All diese Dinge sind gut. Mais est-ce que cela est-il l'essentiel, bien aimé? Aber sind diese Dinge wirklich Wesentlich. notwendig? Alléluia. Amen. C'est ça la question que nous devons nous poser. Das ist die Frage, die wir uns stellen sollten. Est-ce que quand tu vas mourir, tu vas amener tout ça avec toi? Wenn du stirbst, wirst du all diese Dinge mit dir mitnehmen. Alléluia. Amen. Vous savez, la Bible dit, Wisst ihr, die Bibel sagt, recherchez la sanctification sucht nach der Heiligung, pour voir Dieu. Gott zu sehen. Alléluia. Amen. Il y a quelque chose de bizarre qui se passe en ce moment. Es gibt etwas Merkwürdiges, was da vorgeht. Tu sais, quand tu cherches la sanctification, Wenn du nach der Heiligung suchst, la Bible dit rechercher. Donc, c'est un verbe qui est continu. Hein. Donc, ça continue. Rechercher. recherchieren Donc, ce qui veut dire, tu cours derrière la sanctification. suchen bedeutet, also immer weiter suchen bedeutet, du rennst nach dieser Heiligung, du rennst da hinterher, du suchst immer weiter danach. Alléluia. Amen. Vous comprenez? Ça va s'arrêter quand tu vas mourir. Es wird aufhören, wenn du stirbst. Alléluia. Amen. Ce qui est bizarre, c'est que je suis en train de dire. Das, was merkwürdig ist, das, was ich gerade Ce sage, qui est mystérieux, c'est que je suis en was train de dire. mysteriös ist, Celui qui est au ciel, der im Himmel ist, Dieu, Gott, ne te verra pas comme quelqu'un qui se sanctifie. wird sich nicht als wie eine Person sehen, die sich gereinigt hat, Qui est en train de se die sanctifier. gerade dabei ist, sich zu reinigen. Non, il te voit maintenant comme un saint. Sieht dich bereits als eine Person, die gereinigt ist. Alléluia. Amen. Quand tu cherches la Wenn sanctification, du nach der Heiligung suchst, Dieu te voit au ciel dann sieht Gott dich en tant qu'un saint. als einen Heiligen. Er sieht dich bereits als einen Heiligen.
Alléluia. Amen. Non, je vais bien expliquer ça. Parce que moi je suis enseignant, je vais vous expliquer ça. Okay. Ich möchte das auch mal anders erklären. Regardez-moi ici. Seht dieses Blatt an. C'est un papier blanc. Es ist ein Blatt Papier. Je suis en train de mettre la couleur ici sur la tête. Und ich male es die ganze Zeit an, zum Beispiel. La couleur blanche. Stellt euch das vor, ich male es an. Dieu au ciel, Gott im Himmel, il ne verra pas que moi je suis en train de mettre la couleur blanche. sieht nicht, dass ich das gerade mit weiß anmale. Lui, il est en train de regarder un papier Sieht ein Blatt, blanc. sieht bereits ein weißes Blatt. Alléluia. Amen. Vous comprenez? Dieu voit un papier blanc. Versteht ihr, Gott sieht ein weißes Blatt Papier. Moi, je lis à blanchir ce papier Und ich ou male que ce papier reste blanc. Und ich male es andauernd weiß an, damit das weiße Blatt auch weiß bleibt. Vous savez, si j'arrête, Wisst ihr, wenn ich aufhöre, le méchant peut noircir le papier. dann kann jemand anderes auch das Blatt anders anmalen. À travers le Dann péché. wird es schwarz durch die Sünde. Alléluia. Parce que le péché existe. Denn die Sünde existiert. Il y a les péchés qu'on évite même pas aujourd'hui. Es gibt selbst Sünden, die wir heute... Nicht allein. Ce péché-là vient automatiquement die dans Sünden, nous. die kommen von alleine, die laden wir nicht mal ein. Hein? Toi qui cherches la sanctification, hein? Du suchst nach der Heiligung, Tu es devant la télé. du bist vorm Fernseher. Il y a des femmes qui passent. Hein? Directement, toi tu regardes. Und dann gibt es Frauen, die da vorbeilaufen und du schaust direkt. Les yeux ont regardé, Die Augen haben geschaut ils vont t'amener à autre chose. und sie führen zu anderen Dingen. Et ça commence à provoquer de mauvaises pensées en toi, n'est-ce pas? Und es fängt an, unreine Gedanken zu bringen. Est-ce que tu es sorti pour aller chercher un péché? Bist du in dem Moment rausgegangen und hast nach der Sünde gesucht? Nein, nein. Tu vas faire Bei attention. dir vor Wir müssen aufpassen. C'est pourquoi la Bible dit chercher. Deswegen sagt die Bibel, chercher la sanctification. such immer weiter nach der Heiligung. Alléluia. Amen. Parce que notre objectif Denn unser Objektiv est de voir Dieu. ist es, Gott zu sehen. Unser Ziel ist es, Gott zu sehen. Je pense, j'avais dit ça ici. Quand nous dormons, Wenn wir schlafen, quand tu marches dans la sanctification, wenn du in der Heiligung wandelst, Dieu qui est au ciel Gott, der im Himmel ist, te voit en tant que saint. sieht dich dann bereits schon als heilig. Chaque nuit, il t'envoie une invitation. Jede Sekunde schickt er dir eine Einladung. Pourquoi? Warum? Pour aller siéger dans l'assemblée des saints. Damit du an der Faisant. Versammlung der Heiligen teilnehmen kannst. Alléluia. Amen. Je vous dis, c'est pourquoi vous voyez certaines personnes dorment, ils font des rêves là, merveilleux, ils sont en train de chanter. Deswegen sind ihr Menschen, wenn sie schlafen, sie haben plötzlich schöne Träume und On est des cauchemars, il fait des beaux rêves. Tu comprends ce que je viens de dire? Quand ils dorment, ils rêvent les ciels, ils rêvent les anges, ils étaient dans la joie du Seigneur. wenn sie schlafen, haben sie plötzlich den Himmel gesehen, sehen sie Engel. Alléluia. Bien-aimé, je suis en train de t'inviter de vivre la vie des enfants de Dieu, la vie des disciples. Ich möchte dich dazu einladen, das Leben eines Jüngers zu leben. Oh, j'ai vu les sorciers qui me poussent. Non, ce n'est plus cette vie-là que tu vas mener. Alléluia. Amen. Es ist nicht mehr dieses Leben, was du leben wirst. Welches Leben? Das Leben, wo du vor Nein. Aber das Leben, wo du vor... Ich habe von Exen geträumt. Oh, jemand wollte mich erschrecken. Non, ce n'est plus cette vie que tu vas vivre. Ein Leben, wo du plötzlich Albträume hast und du schlechte Erfahrungen hast. Si tu mènes la vie de sanctification, Wenn du das Leben in der Heiligung lebst. j'ai encore du temps. Alléluia. Amen. Je vais te dire quelque chose Ich möchte dir etwas sagen. qui sera choquant. Du wirst vielleicht schockiert sein. Tu connais ce qu'on appelle une maladie. La maladie, c'est quoi? Was ist eine Krankheit? La maladie, c'est une impureté Eine Krankheit ist eine Unreinheit. qui vient attaquer quelque chose de pur. Die kommt, um etwas Reines anzugreifen. Si toi tu es sanctifié, tu vis dans la sanctification, Wenn du in der Heiligung lebst, raison pour laquelle quand tu pries, wenn du betest, la maladie fait quoi? was tut die Vous comprenez? Krankheit? Oh, il a été guéri. Oh, er wurde geheilt. Non, l'impureté ne pouvait pas résister dans un endroit pur. Unreinheit konnte nicht in einem reinen Ort widerstehen. Mais ça n'a incorporé sans nom. Hein? Donc, un esprit saint dans un corps saint. Ein
ein reiner Geist in einem reinen Körper. Parce que ce qui est impur ne peut pas vivre dans un endroit pur. Vous comprenez? Unreines kann nicht in einem reinen Ort leben. Dans Psaume chapitre 1er, je pense au verset 6, la Bible dit, les méchants ne résistent pas dans l'assemblée des justes. Sagt die Bibel, die Unrechten halten es nicht aus, wo Gerechte sind. Vous comprenez? Versteht ihr? On complique la vie chrétienne aujourd'hui. Quand nous sommes convertis, hein, vous savez quand je suis converti? Als ich konvertiert wurde, Je suis converti en 1984. 1984, Ça peut vous faire mal à la tête. Hein? Donc, beaucoup n'étaient pas encore nés ici. Hein? viele waren hier noch nicht geboren. Alléluia! Amen. Je ne suis pas venu à l'époque au Seigneur parce que je voulais devenir riche. Non! Ich bin nicht zum Herrn gegangen, weil ich reich werden wollte. Je suis venu au Seigneur parce qu'à cette époque, quand on m'a parlé des péchés, j'ai eu peur, je ne voulais pas l'enfer. Weil Vous comprenez? aber ich bin zum Herrn gekommen, weil als man mir über Gott sprach, über die Sünde sprach, habe ich Angst bekommen. Und ich wollte nicht. J'ai eu peur de l'enfer, bien Ich aimé. hatte Angst vor der Hölle. On dit qu'après cette vie, il y a une autre vie. Man sagt, nach diesem Leben gibt es noch ein anderes Leben. On dit que si tu vis dans le péché, tu iras en enfer. Man sagte, wenn man in der Sünde lebt, geht man in die Hölle. Du coup, je fais comme les gens qui ont reçu la parole aux Actes des Apôtres, chapitre 2, verset 37. Ich war wie im Apostelgeschichte 2, 37. Après avoir entendu toutes ces choses, Nachdem sie alles gehört haben, ils eurent le cœur vivement touché. waren ihre Herzen berührt. Ils disent, oh frère, Sie sagten, Brüder, que ferons-nous donc? was tun wir jetzt, was sollen wir jetzt tun? Répandez-vous, Bekehrt euch. répandez-vous Bekehrt euch. pour le pardon de vos péchés. Und euch werden die Sünden vergeben. Vous devez recevoir, vous devez être baptisé Ihr müsst getauft werden. et vous aurez les dons du Saint-Esprit. Und ihr werdet die Gaben des Heiligen Geistes empfangen. Alléluia. Amen. C'est lui qui marche dans la sanctification Derjenige, der in der Heiligung wandelt, et conduit par l'Esprit de Dieu, ist bien-aimé. vom Geist Gottes geführt. Alléluia. Amen. Il est conduit par l'Esprit Er de wird Dieu. vom Geist Gottes geführt. Parce qu'on ne se sanctifie pas par notre force. Hein? Wir heiligen uns nicht durch unsere eigene Kraft. Non, un disciple de Christ est conduit par le Saint-Esprit. Ein Jünger Christi wird vom Heiligen Geist geführt. Alléluia. Amen. Bien aimé, c'est pourquoi la Bible dit recherchez la paix et la sanctification. Deswegen sagt die Bibel, sucht den Frieden und sucht nach der Heiligung. Sans laquelle Ohne diese personne ne verra Dieu. wird keiner Gott sehen. Alléluia. Bien aimé, je suis désolé quand j'écoute des prédications, on ne parle plus de la sanctification. Mir tut es manchmal sehr leid, wenn ich Predigten höre und die Prediger meistens nicht mehr über Mais c'est le contact, la Heiligung clé de la voiture pour démarrer une voiture. Es ist wie der Schlüssel ein Autoschlüssel, um ein Auto zum Starten zu bringen. Comment tu veux vivre la vie de Dieu si tu ne vis pas dans la sanctification? Wie willst du ein Leben für Gott leben ohne die Heiligung? Tu es une fille, tu as 5 copains. Du bist ein Mädchen und du hast 5 Freunde. Beziehungen. Tu dois fond petit homme. Hein? Et toi, c'est toi qui es le géomètre, tu es en train de dribbler tous les 5 hommes. Alléluia. Amen. Und du bist dabei, immer zwischen den Beziehungen hinzuwechseln. Hein? Alléluia. Ou bien tu es chrétien, mais tu es un grand menteur numéro 00. Aber du Alléluia. bist ein Christ und du bist der größte Lügner. Si tu parles 5, si tu dis 5 mots, 4 sont faux et un simplement peut être vrai. Wenn du 5 Wörter sagst, dann sind vielleicht 4 davon falsch und 1 davon ist richtig. Maman, mais où est-ce que tu as acheté cette chemise? Oh, c'est mon tonton des États-Unis qui m'a envoyé. Tu l'as acheté ici à Primark. Tu ne veux pas dire la vérité. Alléluia. Wenn man dich dann fragt, woher hast du dein Oberteil, sagst du, mein Onkel hat es mir aus Amerika gekauft, obwohl du es aus Bei Primark gekauft. bei Primark gekauft hast. Ça te coûte quoi pour dire que j'ai acheté ça à Primark? Was? Wie viel Zeit, oder was ist das für eine Anstrengung, einfach zu sagen, dass du es aus Primark gekauft hast? Cette nourriture, tu l'as bien préparée. Tu peux m'enseigner la Du hast es voll gut recette. gekocht, kannst du mir zeigen, wie du es gekocht hast? Ah, quand j'aurai le temps, c'est Ja, très compliqué, je vais voir. aber es ist Mais ça te coûte kompliziert. quoi pour montrer à l'autre que je fais ceci, je mets un peu ça, c'est ça qui a donné ça. Wie Ça te coûte quoi? lange dauert es einfach kurz zu sagen, ich hab das reingepackt, das reingepackt und so ist es dann geworden. Ça, ce sont les chrétiens smartphones Das sind d'aujourd'hui. die Christen Alléluia. von heute. Les chrétiens Android. Alléluia. Ils veulent rendre toutes les choses mystérieuses. Wir wollen Alléluia. immer alles versuchen, mysteriös zu gestalten. Oh. Alléluia. Amen. La vie chrétienne est simple, mais on l'a rendu compliqué. Das Leben in das christliche Leben ist einfach aber wir versuchen es einfach irgendwie mysteriös zu machen.
Alléluia. Amen. Bien-aimés, Mein Lieben, nous parlons de la sanctification. wir sprechen über die Heiligung. Dans la sanctification, In der Heiligung il y a la prière. gibt es das Gebet. Dans la sanctification, In der Heiligung il y a la lecture de la parole, la méditation de la parole de die Dieu. Meditation des Wortes. Alléluia. Amen. Dans la sanctification, In der Heiligung il y a le jeûne. gibt es das Fasten. Alléluia. Amen. Tu es chrétien, tu te dis je suis chrétien. Du bist ein Christ. Je te dis comme tu aimes, tu es chrétien. Ja, okay, du bist ein Christ. Dis-moi dans la semaine, combien de fois tu jeûnes? Sag mir in der Woche, wie oft fastest du? Déjà, si tu veux hériter le royaume des cieux, il faut faire plus qu'un juif. Wenn du als Königreich Gottes, wenn du reinkommen möchtest, dann musst du sogar schon mehr als ein Jude machen. Eux, ils jeûnent au moins une fois par semaine. Sie fasten einmal in der Woche. Alléluia. Amen. Toi, tel que tu es là, tu jeûnes combien de fois dans la semaine? So wie du bist, wie oft in der Woche fastest du? Parce qu'il y a certains péchés qui sont en nous. Denn es gibt bestimmte Sünden, die sich in uns befinden. Il nous est difficile de les abandonner. Es ist schwer, sie zu verlassen. Tu essayes, mais ça arrive toujours. Du versuchst zu fliehen, doch sogar zurück. Oh. Est-ce que nous connaissons Maman Émilie lis-nous ça? Lis-nous Romains chapitre 7. Römer 7, À partir du verset 14. ab Vers 14. Parce qu'il y a des péchés qui sont compliqués, Es gibt Sünden, die kompliziert sind, qui ne veulent pas nous quitter. die uns nicht verlassen wollen. Péché chéri. Fleischliche Sünden. Lieblingssinn. Lieblingssünden. Lieblingssünden. Römer 7 Ja, Ab 14. ab 14. bis Ja. Hör mal zu, bitte. Écoutons la lecture. nur 14? Vas-y, à partir de 14. Okay. Ich lese im Namen des Herrn. Denn wir wissen, dass das Gesetz geistlich ist. Nous savons que la loi est spirituelle, bien aimé. Ich aber bin fleischlich, Mais moi, je suis charnel. unter die Sünde verkauft. Et je suis vendu au péché, bien aimé. Denn was ich vollbringe, billige ich nicht. Denn ich tue nicht, was ich will, sondern was ich hasse. Das übe ich aus. Oh. Wenn ich aber das tue, was ich nicht will, so stimme ich dem Gesetz zu, dass es gut ist. Jetzt aber vollbringe nicht mehr ich dasselbe, sondern die Sünde, die in mir wohnt. Denn ich weiß, dass in mir, das heißt in meinem Fleisch, nichts Gutes wohnt. Das Wollen ist zwar bei mir vorhanden, aber das Vollbringen des Guten gelingt mir nicht. Denn ich tue nicht das Gute, das ich will, sondern das Böse, das ich nicht will. Das verübe ich. Wenn ich aber das tue, was ich nicht will, so vollbringe nicht mehr ich es, sondern die Sünde, die in mir wohnt. Ich finde also das Gesetz vor, wonach mir, der ich das Gute tun will, das Böse anhängt. Ja. Denn ich habe Lust an dem Gesetz Gottes, Ja. nach dem inneren Menschen. Ich sehe aber ein anderes Gesetz in meinen Gliedern, Ja. das gegen das Gesetz meiner Gesinnung streitet und mich gefangen nimmt unter das Gesetz der Sünde, das in meinen Gliedern ist. Ich, elender Mensch, wer wird mich erlösen von diesem Todesleib? Ich danke Gott durch Jesus Christus, unseren Herrn. So diene ich selbst nun mit der Gesinnung, dem Gesetz Gottes, mit dem Fleisch aber dem Gesetz der Sünde. Alléluia. Amen. Ça, c'est l'apôtre Paul qui parle ici. Das ist der Apostel Paulus, der spricht. Bien aimé, il y a des péchés Es gibt Sünden, qui sont attachés à toi. die sind an dir festkleben. Tu veux les abandonner, Du willst sie verlassen, mais tu n'arrives pas. aber du schaffst es nicht. Bien aimé, Meine Lieben, je connaissais un frère ich kannte einen Bruder, qui priait beaucoup. der hat viel gebetet. Je l'admirais beaucoup. Ich habe ihn sehr geschätzt. Mais le problème avec ce frère, Aber das Problem mit diesem que Bruder, tout le monde ne savait pas, dass alle nicht wussten, il a vécu plus de 20 ans dans la masturbation. er hat 20 Jahre in der Masturbation gelebt. Alléluia. Amen. Il voulait quitter la masturbation, mais c'était une chose pas facile. Er wollte die Masturbation hinter sich lassen, doch es war keine leichte Sache. Il était, comme on dit, misérable que je suis, Hélène. Hein? Er war, wie Paulus sagte, so elend wie ich bin. Er war elend. Alléluia. Jusqu'à ce que Bis il a parlé aux hommes de Dieu. er zu den Männern Gottes sprach. On a prié pour lui et on lui a exigé la vie des jeunes. Man betete für ihn und man hat ihm das Leben im Fasten verschrieben. Parce qu'il y a certains démons Denn es gibt manche Dämonen, qui ne sont que par de jeûne. die nur durch das Fasten vertrieben werden können. Alléluia. Amen. La meilleure sanctification, Die beste Heiligung, die beste Medizin für die Heiligung, c'est le jeûne. ist das Fasten.
Alléluia. Amen. Si tu veux être un chrétien efficace, Wenn du ein effektiver Christ sein möchtest, tu dois vivre une vie de jeûne. musst du ein Leben im Fasten leben. Alléluia. Parce que si tu es au niveau de jeûne, Denn wenn du im Niveau von Fasten bist, tu as déjà dépassé le désir de l'âme. hast du bereits die Wünsche der Seele übertroffen. Parce que Denn celui qui est en train de jeûner, derjenige, der fastet, dans un bon français, on dit il se mortifie. in einem guten Französisch sagt man, Lass dich tot. er lässt sich töten. Seine Körper. Hein? Also sein Körper. Vous comprenez? C'est pourquoi cette personne va dire je ne mange pas, Deswegen sagt die Person, ich esse nicht mehr, je ne bois pas. ich werde nicht mehr trinken. Ah, il m'a donné, je pousse. Hein? Ça, c'est le combat maintenant qui commence. Und wenn dann die Person plötzlich anfängt, Hunger zu bekommen, dann ist es der Kampf, der anfängt. Et à un moment donné, vous allez voir, quand vous résistez, Und wenn ihr seht, dass ihr widersteht, vous ne mourrez pas. dann werdet ihr gar nicht sterben. Et ce besoin va partir. Und dieser Hunger wird dann schnell vorbeigehen. Et vous serez à un autre Und niveau. ihr werdet dann in einem neuen Niveau sein. Alléluia. Amen. L'église de Dieu doit vivre une vie de jeûne. Die Gemeinde Gottes muss ein Leben im Fasten. Un disciple du Christ doit connaître une vie de jeûne. Ein Jünger Christi muss das Fasten kennen. Ce n'est pas l'affaire du pasteur seul. Es ist nicht die Aufgabe des Pastors allein. Ce n'est pas simplement la famille du pasteur qui va Es ist nicht jeûner. nur die Familie des Pastors, die fasten wird. Tu es concerné. Du bist auch betroffen. Je suis concerné. Ich bin betroffen. Parce que mon objectif, c'est de voir Dieu. Denn mein Ziel ist es, Gott zu sehen. J'étais à Jérusalem. Ich war in Jerusalem. J'étais à Gethsemane. Ich war in Gethsemane. J'ai vu des femmes Ich habe Frauen gesehen, qui étaient couvertes. die verdeckt waren. J'étais curieux. Ich war neugierig. J'ai très souvent, moi, quand les gens regardent beaucoup de choses, moi, parfois, je m'intéresse à des petites choses que les gens ne remarquent même pas. Wenn ich mir so Sachen anschaue, dann interessiere ich meistens für die kleinsten Dinge, die von anderen Menschen gerne mal übersehen werden. Je me suis approché des femmes. Ich habe mich den Frauen angenähert. J'ai demandé ce qu'elles faisaient à Jérusalem. Ich fragte sie, was sie in Jerusalem tun. Les femmes m'ont dit, nous venons très souvent ici, Und sie sagten mir, sie kommen öfter hierher. passer notre temps ici. Unsere Zeit hier verbringen, Parce que nous voulons un peu être loin des désirs charnels du monde. weil wir wollen einfach mal weit weg sein von den fleischlichen und den weltlichen Begierden. C'est pourquoi nous venons prier ici. Deswegen kommen wir hierher, um zu beten. Mais je ne te dis pas d'aller à Jérusalem faire comme les femmes. Ich sage uns nicht, dass ihr jetzt nach Jerusalem fliegen Tu peux mener la même vie ici. Aber ihr könnt genau dasselbe Leben hier führen. Quand tu pries, Wenn du betest, quand tu médites la parole de wenn du Dieu, das Wort Gottes meditierst, quand tu t'entraînes à la vie des jeunes, wenn du dich in das Leben im Fasten gewöhnst oder dich daran trainierst, directement tu es en train de mener ta vie de sanctification. direkt bist du auch schon dabei, dein gleiches Leben zu führen. Et Dieu au ciel te voit comme un saint. Und Gott im Himmel sieht dich dann bereits als Heiliger. Ce n'est pas le Saint Paul, le Saint Pierre, le Saint Matthieu. Es ist Non. nicht der heilige Paulus, der heilige Petrus, der heilige Matthäus. Non. Nein. Sainte Nadine, Heilige Saint Bento, Heilige Bento. Sainte Amy. Heilige Donc si tu es à ce moment-là, tu es Heilige- saint ou saint. In dem Moment bist du heilig, bist du heilig. Alléluia. Amen. Nous avons 2 ou 3 lectures à lire et puis nous allons terminer. Wir haben noch 3 Texte zu lesen, bevor wir beenden. Maman Amy, lis-nous Apocalypse chapitre... Non, commençons par Apocalypse chapitre 22. Offenbarung 22. Chapitre 22, verset 14. Vers 14. Hier im Namen des Herrn. Glückselig sind die, die seine Gebote tun, damit sie Anrecht haben an dem Baum des Lebens und durch die Tore in die Stadt eingehen können. Alléluia. Amen. Heureux ceux qui lavent leurs robes. Glücklich sind die, die ihre Kleider reingewaschen haben. Alléluia. Amen. On est en train de parler de la sanctification. Ich C'est un spreche verbe, gerade über die Heiligung. qui est dans le Gegenwart, dans le présent. Sich heiligen, es ist ein Wort, was sich in der Gegenwart befindet. Laver sa robe au temps présent. Seine Kleider zu waschen. Also Donc, waschen. continue à laver sa robe. Du wäschst es weiterhin. Pourquoi? Warum? Warum? Sie dürfen die Früchte vom Baum des Lebens essen und haben freien Zugang zur Stadt. Tu vas manger le fruit de l'arbre de vie Denn du wirst die Früchte von Bäumen des Lebens qui essen, te donne la vie éternelle. die dir das ewige Leben geben. Amen. Et après, tu entres par la porte dans la Und vie. dann
gehst du durch diese Tore hinein. Alléluia. Quand tu entres dans la porte de la ville, tu vas voir Dieu, non? Du gehst durch die Tore in die Stadt hinein und du, Alléluia. Et tu vas voir Dieu. und du wirst Gott sehen. Alléluia. Amen. C'est pas fini. Tu lis maintenant Apocalypse, Offenbarung, chapitre 3. Kapitel 3, Tu lis 4 et 5. 4 und 5. Ich lese im Namen des Herrn. Aber auch bei euch in Sardes sind einige, denen der Schmutz dieser Welt nichts anhaben konnte. Sie werden immer bei mir sein und weiße Kleider tragen, denn sie sind es wert. Wer durchhält und den Sieg erringt, der wird solch ein weißes Kleid tragen. Ich werde seinen Namen nicht aus dem Buch des Lebens streichen, sondern mich vor meinem Vater und seinen Engeln zu ihm bekennen. Alléluia. Amen. Vous savez, c'est lui qui garde la sanctification, qui vit la vie de la sanctification. Derjenige, der das geheilte Leben bewahrt. Alléluia, qu'est-ce qu'il va faire? Was wird diese Person tun? Ein weißes Kleid tragen. Il va porter il sera vêtu d'une robe blanche. Sie werden immer ein weißes Kleid tragen. C'est la terre. Hier auf Erden. Donc Dieu va te voir comme il va te voir en tant qu'un saint. Vous comprenez? Gott wird dich als Heiliger sehen. Ce n'est pas fini. Ist noch nicht vorbei. Deux choses vont se passer. Zwei Dinge werden passieren. Quand le Seigneur va te prendre, tu vis dans la sanctification. Wenn der Herr dich nimmt und du lebst in der Heiligung, Vous savez, quand le Seigneur va te prendre, wenn der Herr dich nimmt toi tu vis dans la sanctification, und du lebst in der Heiligung, que fera le Seigneur? was wird der Herr tun? La Bible dit en français, il va te revêtir maintenant. Die Bibel sagt in Französisch, er wird dich nochmal bekleiden. Ce n'est pas maintenant ton habit Es ist jetzt nicht qui deine sera Heiligung, revêti. sondern du wirst La nochmal. chose qu'on est en train de te revêtir, ça ne vient pas de toi maintenant. Das, was man dir nochmal jetzt anlegt, wird nicht von dir selber sein. Ça vient de Dieu maintenant. Es kommt jetzt von Gott. Vous comprenez? Vous devenez maintenant autre. Ihr werdet jetzt anders. Puisque tu as porté cet habit maintenant, Weil du diese Kleidung getragen hast, voyez la raison pour laquelle Jésus maintenant va faire quoi? deswegen wird Jesus was tun. Il va te faire asseoir à côté de qui? Er wird dich neben ihn setzen. À côté de son Dieu. Neben seinen Vater. À côté de son Père. Vous comprenez? À côté de son Père. Neben seinen Vater wird er dich setzen. Et ce n'est pas fini. Und das ist nicht vorbei. Il va confesser ton nom. Er wird deinen Namen bekennen. Er wird sich Il zu va dir bekennen. confesser ton nom. Il va confesser ton nom. Er wird deinen Namen aussprechen und sich zu dir bekennen. Alléluia. Amen. C'est pourquoi Matthieu dit dans les béatitudes, Deswegen sagt Matthäus, heureux ceux qui ont le cœur pur, glücklich sind die, die ein reines Herz haben, car ils verront Dieu. denn sie werden Gott sehen. Or, si tu es dans la présence de Dieu, Wenn du in der Gegenwart Gottes bist, qu'est-ce que tu as besoin? was wirst du dann brauchen? Tu as tout. Du hast alles. Tu n'as pas besoin qu'on prie pour toi parce que tu cherches un mari. Du Tu n'as brauchst, pas besoin de prier pour toi parce que je suis du malade. gehst nicht Tu n'as pas besoin de... weil du einen Mann brauchst, weil du Arbeit Je suis brauchst. bankrupt. Non, parce que tu es dans la présence de Dieu. Du bist in der Gegenwart Gottes. Tout ce qui est à Dieu t'appartient. Alles, was dir gehört, gehört auch dir. Alléluia. Amen. Posez-vous la question, pourquoi dans les temps des apôtres, les miracles se faisaient? Stellt euch die Frage, warum sind in der Zeit der Apostel Wunder passiert? Mais aujourd'hui, on est en train de fabriquer les miracles. Aber heute sind wir dabei, Wunder zu fabrizieren. Parce que ces temps-là, les gens, là, quand vous lisez les actes des apôtres, In dieser Zeit, in der Apostelgeschichte lest, dans l'histoire de l'Église, vous allez voir, les gens ont mené la vie de prière des gens. werdet ihr sehen, die Menschen, die haben ein Leben von Gebet und von Fasten geführt. Et de la sanctification. Und der Heiligung. Regardez, si on menait cette vie ici, Wenn wir dieses Leben hier führen würden, ou bien si on commence à mener cette vie oder wenn ici, wir anfangen würden, dieses Leben zu führen, vous allez voir, nous allons commencer à attirer les gens de dehors. würdet ihr sehen, dass wir die Menschen von außen hier hinrufen würden. 10 personnes dans la semaine qui ont été converties, 10 Personen sind pro Woche, die sich bekehrt haben. ça sera encore plus dans la vie. Es werden dann noch mehr Menschen. Amen. On va encore remplir cette église. Wir werden noch mehr die Gemeinde füllen. Vous savez, je prie Dieu qu'une église soit avec des saints comme ça, comme nous sommes, qu'on soit comme des sardines dans une boîte, des sardines chrétiennes dans une boîte. Parce que je vous dis, je n'aime pas être chrétien. Parce que ceux qui sont chrétiens, ce sont des gens qui sont dans la mondanité, qui vivent la vie du monde, qui l'amènent à l'église. Mais ce que moi je fais, je mets les gens qui sont ici, qui sont réellement convertis, qui vivent la vie de Dieu. Ich möchte, dass es Menschen gibt, die nicht sagen, dass die Christen sind. Die Christen, das kommt von der Welt. Ich möchte, dass es eine Gemeinde gibt von Heiligen, die ein Leben wirklich nach Gottes Willen leben.
Alléluia. Quand nous nous élevons nos mains, nous prions, la présence de Dieu descend. Et il va se passer comme l'église, des miracles vont se passer parmi nous. Les démons vont fuir eux-mêmes. Les maladies vont tomber de nos corps. Alléluia. Amen. Les gens du dehors vont entendre, vont apprendre. Il se passe des choses dans cette église-là. Allons voir. Alléluia. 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 On se lève bien. Alléluia. Jésus lebt. Bien-aimé, vois ta vie. Sehe dein Leben. Tu as des problèmes. Du hast Probleme. Tu étais venu peut-être pour qu'on prie pour toi, Du kamst vielleicht auch mal für dich beten, pour un problème. für ein Problem. Non, je te donne des secrets. Ich gebe dir heute ein Geheimnis. Les secrets, je te dis, c'est la Das sanctification. Geheimnis, das ich dir gebe, ist die Heiligung. Dieu sait pourquoi il te parle. Gott weiß, warum ich heute zu dir spreche. Si tu as une rancune dans ton cœur, Wenn du einen Wut oder einen Zorn im Herzen hast, libère. dann befreie dich davon. Un cœur sanctifié n'a pas de conflit. Ein reines Herz hat keine Wut im Herzen. Alléluia. Libère-toi. Befreie dich. Libère-toi. Befreie dich. Christ est là. Christus ist da. Il va couper les chaînes de la méchanceté. Und wird die Ketten der schlechten Dinge durchbrechen. Pour que tu mènes une vie en complicité avec lui. Damit du ein Leben führst, was mit ihm übereinstimmt. Nous commençons à prier. Wir fangen an zu beten. Seigneur, Cher Saint-Esprit, avec faiblesse, Tu as touché mon cœur. Toi qui puisses encore transforme. Change. Je mets ma chambre. dans mon intelligence, mes pensées, cher Saint-Esprit, Père tendre, Père d'amour, Herr der Liebe, je bénis ton Seigneur. ich segne deinen heiligen Namen. Seigneur, je parlais à ton peuple Herr, ich sprach zu deinem Volk selon ta volonté. nach deinem Willen. Tu les as enseignés. Du hast sie gelehrt. Tu m'as aussi moi-même enseigné. Du hast sogar auch mich selber gelehrt. Seigneur, laisse que cela puisse produire des fruits dans la vie de tout un chacun, Seigneur. Dass dieses Wort Früchte bringt im Leben von jedem von uns. Amène-nous dans la transformation, Bringe uns in die Veränderung, dans une vie de repentance, in ein Leben von Bekehrung, dans une vie de in ein sanctification, Leben von Heiligung, dans une vie de jeûne, in ein Leben von Fasten. parce que nous voulons te ressembler. Denn wir wollen dir ähnlicher werden. Seigneur, bénis cette église, Herr, segne diese Gemeinde. que ce soit une église de Das ist sanctifiés. eine Gemeinde der Heiligen. Der Heiligen. Seigneur, bénis le pasteur, Segne den Pastor, là où il est. dort wo er ist. Sois avec lui. Sei mit ihm. Seigneur, bénis ses voix. Segne. Seigneur, mon Dieu, donne du succès, Seigneur, Bringe Erfolg dans ce qu'il est en train de te prendre là-bas, dans tout ce qu'il est en train de faire là-bas. in dem, was er da gerade dabei ist zu tun. Bénis aussi mon pasteur, Segne auch Mama Jeanne, là où il est, Seigneur. dort wo sie ist. Bénis ce qu'il est en train de faire là-bas. Segne sie bei dem, was sie gerade tut. Que ton nom seul soit Dass glorifié. der Name allein gelobt wird. Seigneur, bénis aussi l'assemblée Maranatha. Auch die Gemeinde Maranatha. Bénis aussi tous ceux qui sont venus écouter cette parole. Segne auch alle, die gekommen sind, um dieses Wort zu hören. Seigneur, mon Dieu, qu'ils te témoignent de ta bonté. Herr, sodass sie von deiner Güte bezeugen können. Au nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesus Christus. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Wir haben für euch. Amen, Amen, Amen. Wir bleiben direkt stehen, wir wollen den Herrn lobpreisen. Es wird uns einmal... Dieu d'amour, Herr der Liebe, Adonai Shamaïm, Adonai, nous voulons encore te remercier wir wollen dir noch einmal danken. pour nous avoir permis de venir devant toi dans ta présence. Dafür, dass du uns erlaubt hast, in deine Gegenwart zu kommen. Tu nous as fait du bien, Du hast uns gut getan. tu nous as délivrés, Du hast uns befreit. tu nous as donné de l'eau vive, Du hast uns das lebendige Wasser gegeben. tu nous as libérés, Seigneur. Und du hast uns vor allem befreit.
Seigneur, qui peut faire ça pour nous Vater, wer kann so etwas sonst für uns si tun, ce n'est toi? wenn nicht du es bist? À toi la gloire, Dir gebührt die Ehre, à toi la puissance dir gebührt die Macht et à toi les honneurs. und dir gebührt unser Lobpreis. Papa, je prie, Vater, ich bete je recommande und ich übergebe notre retour dans nos demeures entre tes saintes mains. unsere Heimwege in deinen dreimalheiligen Händen. Seigneur mon Dieu, Vater, unser Gott, ouvre-nous à travers le sang de Jésus. überdecke uns mit dem Blut Jesus Christus. Seigneur mon Dieu, envoie tes anges Herr, unser Gott, sende uns deine Engel de l'armée céleste von deiner himmlischen Mannschaft, nous accompagner jusqu'à nos demeures. sodass deine Engel uns begleiten bis zu Hause, Que nous puissions aussi amener la paix sodass wir auch Frieden bringen qui vient de toi von dir, partout où nous serons. überall, wo wir uns befinden werden. La semaine qui commence, Und die Woche, die uns bevorsteht, nous la recommandons entre tes saintes mains, Papa. übergeben wir auch in deinen heiligen Que Händen. ce soit une semaine bénie, Dass es eine gesegnete que Woche ce ist, soit une semaine de victoire, dass es eine Woche voller Siege ist, que ce soit une semaine où toi tu feras voir ta main dass puissante es en eine action. Woche ist, in der du deine mächtige Hand manifestieren wirst. Seigneur, je n'oublie pas ton serviteur, Pasteur Pierre. Vater, wir denken auch an deinem Diener, Pastor Pierre, Que ta main puissante, droite, puisse la protéger. dass deine mächtige Hand ihn beschützt, Qu'il soit protégé par cette main, Papa. dass er beschützt ist von deiner mächtigen Hand. Papa, partout où il sera, Vater, überall, wo er sich befinden wird, dans tout ce qu'il fera, in all dem, was er tun wird, fais voir ta gloire. sollst du deine Macht manifestieren lassen. Manifeste-toi. Manifestiere du dich, Et jusqu'à ce qu'il va rentrer, bis er wieder zurückkommen wird. accompagne-les, Papa. Sollst du ihn begleiten. Cela soit de même pour son épouse. Und dasselbe soll auch sein für seine Ehefrau. Et le monde saura que nous sommes de toi. Denn nur so wird die Welt erkennen, dass wir zu dir gehören. Seigneur, cette église, Vater, diese Gemeinde Maranatha, souviens-toi d'elle. erinnere dich an diese Gemeinde. Seigneur, je suis en train de proclamer des Vater, ich paroles proklamiere Worte, de victoire, Papa. Worte des Sieges. Je suis en train de renverser les autels. Und ich zerstöre alle Altäre, Je suis en train de détruire ich zerstöre tout ce qui peuvent être des paroles méchantes contre cette église. alle schlechten und negativen Worte gegen diese Gemeinde, Que toute malédiction se transforme en dass bénédiction de alle cette église. Flüche sich in Segnungen umwandeln für diese Gemeinde. Bénis cette église. Segne diese Gemeinde. Seigneur, sois présent en tout moment dans cette église. Vater, sei gegenwärtig jederzeit in dieser Gemeinde. Quand on évoquera ton nom dans cette église, Wenn wir dann deinen Namen herbeirufen werden in ne dieser Gemeinde, tarde pas de te sollst du manifester. nicht zögern, um dich zu Ne manifestieren. tarde pas de répondre, Zögere Papa. nicht, um uns zu antworten. Seigneur, c'est ma prière. Vater, es ist mein Cette Gebet. prière est sincère, Und Papa. dieses Gebet ist ernst gemeint. Seigneur, mon Dieu, agis. Vater, unser Gott, wirke. Les offrandes qu'on a données, Papa. Vater, die Opfergaben, die gegeben Bénis wurden, ces offrandes. segne diese. Bénis toutes les mains qui ont Segne participé. alle dans le Hände, die daran teilhaben. Seigneur, mon Dieu, et ceux qui voulaient donner Vater, und alle, die geben wollten, et qui n'ont rien, Papa, aber die nichts haben. ils ont donné leur cœur. Vater, sie Papa, haben immerhin ihre Herzen Papa gegeben. bénis. Vater, segne auch sie. Ouvre les fenêtres du ciel, Und Papa. öffne die Himmelsschleusen, Déverse tes bénédictions sodass dans la vie deine de tes enfants. Segnungen fließen über das Leben deiner Kinder. Si les maladies de fléau veulent nous attaquer, Und wenn die Krankheiten, die Pandemien uns erreichen wollen, condamne-les, Papa. sollst du diese von uns Que fernhalten, nous soyons invulnérables. auf dass wir unantastbar sind. Au nom de Jésus. Im Namen Jesus Christus. Amen. Amen.